Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keram keu zi 24 kum 2022 ntak mai gu Zeme News ma nsa ze i ne Zeme kune haimena hangge lia gai dai ra de lei. Zai ma nsa pau gai makbe suage nangnui subscribe tew ma bam zai na subscribe tew gai lau, zai aipau video ze like tew gai lau kacheube ze haimena je kiam gai de lei. Manipur ge school kachibe lepatpat school zi Maibang Pali Junior High School kacheube gene teacherme mina hangchum ne pe gu timing ze sui mak zai pechai sui mak beibe ziegene Manipurme ne mina hangchum teacherme ze chipaube school gene suspend tew to ni de lei. Aize Maibang Pali Junior High School kacheube ze Manipur Thoubal District ge lamui lei ze kacheu lei. Zai aime bau mina hangchum suspend tew to nibe bau, lu to nibe bau mina hangchum ze aipau bam ge Maibang Pali Junior High School kacheube ge penui gu posting ze kai de lei. Kagene aime bau zene pe gu timing pechai sui mak beibe ziegene, zai pe gu rule ramme chai sui mak beibe ziegene aime bau hangchumme bau ze Manipurme ne suspend tew to ni de lei ze kacheu lei. Director of the Department L Nanda Kumar kacheube peu ne aime bau mina hangchum ne timing follow tew mak beibe ziegene, timing chai sui mak beibe ziegene penui je suspend tew to ra hangge order pei ze langpat kai bei de lei. Maibang Pali Junior High School gu timing ze nchat 8 hige school ze le ra kau lei ze kacheu lei. Kagene aime bau teacher hangchum ze nchat 10 peireigene school ze le le lei. Chipau ziegene penui hangchumme bau ze chi Maibang Pali High School gene suspend tew to ni de lei. Zai Assam Nagaon District ge drugs zuabe kau, drugs kamneube kero zuabe kau, police custody gene pakbeibe ziegene policeme ne pechu ze gimi ne kap pei ze hezam di de lei ze kacheu lei. Aipaupeu du ze policeme ne pe pî ge guli cheu kap kai beibe ziegene chuna Guwahati Medical College Hospital gene pechu ze teleu ze treatment lu lamui lei ze sa lei. Zai chi drugs zuabe kau pakbe peu ze kapbe gene police mina hangkat du du pe pî kena ge guli ze kap mau ni de lei policeme ne ze kacheu lei. Zai chipaupeu mina hangna drugs zua ze kamneube kero zuabe peu benai police peu du ze chuna Guwahati Medical College Hospital ge penai ze teleu ze treatment lu lamui lei ze sa lei. Zai Assam ge nzikum kum 2021 kezingkeu ne chu ze henai kum kum 2022 keramkeu changbe ge pelane tew ze police custody gene ziemmename pak ra kapbe gene zai pak tibe gene ziemmena pelane kapchat nibe hang 46 kapchat chang de lei ze kacheu lei policeme ne. Zai airunne mak ze kahezam ze pelane 111 aize policeme dagene pak ra kapbe ne policeme ne kap beibe gene kahezam ze 111 hezam chang de lei ze sa lei. Zai Nagaland Dimapur Dhansiri nggeuki ge mina hangchum rehangme ngaikeu gai di ze mina hangna gu kechaipum mâ kuaidau da kane mina hangkat gu kechaipum mâ ngaudau ma ze lamui rei lei ze sa lei. Policeme ne sa ze chi nggeuki tatbe ge mina hang mengeu rehangme tat kau lei ze sa lei. Kagene mina hangchum ze nggeuki ge ngaikeu gai dibe gene penui keringbe ga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai aime bau ze penui tingkum ze kum 15 zai kum 17 kau ramme lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chuna tingting ruibe ting ge nggeuki tam ra hangge anui Zeme News ma nsa lam gene nangnui haimena je rangkia gai kedai de lei. Zai India gu Defence Minister Rajnath Singh ne sa ze Assam ge AFSPA, Armed Force Special Power Act kacheube ze 23 district, district 23 ge completely lutone lei ze kacheu lei, zai aize kum 3 benai kum 4 hang runne lei ze sa lei. Aipau ge sourcesme ne pe gu district 23 bam ge ndaibe ndaibe district mei kacheube za raulia mak de lei. Acheu lei sudu nangnui haimena chi ra hangge Armed Force Special Power Act district 23 ge luto nibe ze nangnui haimena je ranglia gai kedai de lei. Zai Russia gu Defence Ministry ne sa ze Ukraineme gu Russiame ne Su-25 jet fighter kacheube ze peireigene limro ze kahereibe bomb ramme tokeu ze kedeikang kahereibe ze jet fighter Su-25 ze Ukraineme gu Russiame ne kapkeu ni de lei ze sa lei. Zai airunne mak ze Mi-8 helicopter kacheube Ukraineme gu Russiame ne kechum du kapkeu ni de lei ze Russia gu Defence Ministry ne sa lei. Zai USAme ne Chiname je warning pei gai kedai de lei. Kautewbei siedega Chiname ne Ukraineme nai Russiame kahereibe ge Russiame je nga beibe ziegene, zai chuna Chiname ne Russiame hangge kero herei kero ramme pei bamme ze pei ta lau, pei dai dizai na i ra ma lei ze USAme ne Chiname je warning pei gai de lei. Zai Ukraineme ne sa ze Ukraine Kherson kacheube ge Russiame nai Ukraineme kahereibe gene Russiame gu general chipaîme kedime mina hangkat ze kapchat ni zai mina hangkat ze kap hezam ni de lei ze sa lei. Zai Russia ge pesuitewme ne samlangpat kai dai ze Russia chipaîme je rang gai ze Ukrainian kedeime je nîm lume leine je â tewchat kam ni lau ze sam kechibe langpat kai kedai de lei. Zai peize chi nîm lume leine je tewchat kai bei ze penui ringting ze kedeirei gene forever petingbe tâ hangge peize tat tu lau ze du sam rang gai de lei. Zai chuna riâ changbe Russiame nai Ukraineme kahereibe je herei sau ma ze herei ’nchi bibi ze lamui rei lei kacheube je nangnui haimena suage pau gai kedai de lei. Aigene namai gu Zeme News ma nsa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena je kelum de lei.